Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 26 2025 Pathian hi zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang ah phuan mi pawl tla cu Matupi mipi raltlan an pung. Mungyaw lam i hmunram na ralhrang an sual sinsin. Ralhrang kutthlaknak in rualban lo minung 117 an thi. Ralhrang mino thawng tampi kai an tum. Thailand ram i motor le ta Myanmar mi pathum an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Matupi mipi raltlan an pung. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun Chin Brotherhood sungtel CDF Matupi control na Chin ramkulh Matupi khuapi sung le Matupi peng sung raldonak vanzam thawn bom an thlak ṭheo ruangah Matupi khuapi sung i mipi hrekkhat pawl cu beunak hawl in India ram, Mizoram kulh le a dang khuate le khuapi pawl ah ral an tlan. Nikhat hnu nikhat raltlan an pung sinsin tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Ṭuanvo neitu pawl an sim dan vek a si le Chin ramkulh Matupi khuapi le Matupi peng sungah Chin Brotherhood sungtel ralthuam kai le Chinland Council sungtel ralthuam kai tiin Chin dothlennak sualtu ralthuam kai pawl company an um. Chin ramkulh Matupi khuapi cu Chin Brotherhood min in ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang kut sung in an lak theimi khuapi a si. Matupi peng sung i ralhrang an um nawn lo hnu ah Chin ralthuam kai mah le mah karlak ah dohawknak a rak chuak i thisen luannak le nunnak liamtu tiang a rak um. Ralhrang pawl cun Chin Brotherhood umnak hmunram pawl ah raldohnak vanzam thawn bom an thlak ṭheo. Asinain Chinland Council pawl umnak i bom an thlakmi theih ding a um tuk hrih lo. Ralhrang pawl in Matupi khuapi le Matupi peng sung i bom an thlak reromi par ah a san zianghman kan thei lo nain thuhla pakhat khat a um khal a si thei. Chin ralthuam kai mah le mah karlak ah buainak suak hlah sehla tuvek in Matupi peng sung i mipi pawl ral an ta ṭul lo men thei. A thupi bikmi cu Chin dothlennak sualtu mipi ralkap pawl an lungrual ding hi a si tiah ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Hmunram um mipi pawl cun Chin ramkulh Matupi khuapi cu ralhrang pawl in tui October thla thawk lam ah raldonak vanzam thawn ṭum thum bom an thlak ruangah tualsung mipi inn tam zet a siat. Hrialkhap veng sung mipi pawl cu kan dungzarh sung ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah a dang khuapi le khuate pawl ah ral an tlan. Veng hrialkhat i mipi pawl cu veng sung i umtu hmanh um tuk nawn loin beunak hawl ral an tlan tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Ralhrang pawl cun Chin ramkulh Kanpetlet, Paletwa, Mindat, Matupi le Hakha peng sung i tualsung mipi tamnak le tlawng inn pawl cu ti hrim in raldohnak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu an um vekin tualsung mipi umnak inn tam zet a siat. Chin dothlennak sualtu pawl i controlnak hmunram hrekkhat ah ralhrang pawl cun raldohnak vanzam thawn bom an thlak ruangah caan karlak sung tlawngkhar thlu dingin thusuahnak an tuah. Chin ramkulh Matupi khuapi sung ralhrang pawl in raldohnak vanzam thawn bom an thlakmi thu ah tualsung mipi nunnak liam, hriamhma le tualsung mipi umnak inn siammi thu ah a pehpar mi ṭuanvo neitu lam cun official in thusuahnak an tuahmi hmuh ding a um lo. Ralhrang council pawl cun a ra lai dingmi December 2025 kum i an tuah tummi a lem hrilawknak ah Chin ramkulh Matupi khuapi talin Mindat, Kanpetlet le Paletwa peng pawl ahcun a lem hrilawknak an tuah thai lo ding thu an phuang. Mungyaw lam i hmunram na ralhrang an sual sinsin. Sagaing ramṭhen Mungyaw District, Chaung Pyang Hmun khua cu ralhrang le an kuthnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl in October ni 25 zinglam nai 7 sin an luhchilh i mawhnak nei lo tualsung mipi pawl an kai. Tualsung mipi an kaihmi sungah mipa pakhat cu mei in an urkang that. Cui tlun ah tualsung mipi umnak inn tam an urkang tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hmunram um mipi pawl i an sim dan vek a si le Ṭawpu Pyusawṭhi kemi sin a suaktu ralhrang le Pyusawṭhi kom in thazaang mipum 200 tlung hmunram nor pawl cun khi hmun khuasung an luhchilh. Hmunram nor ralhrang pawl a rat thlang ti an theih ve tein mipi pawl cu a ranglam in ral an tlan nain tualsung mipi hrekkhat an kai manh. Cui tlun ah ralhrang pawl cun hramlak i cawkhal rawl ban lomi pakhat khal an kai i an that. A ruang cu tualsung mipi umnak inn thawn an rukang chih. Ralhrang pawl i an thahmi hi khi hmun khuai nitlaknak lam hramlak i um rual ban lo a si. Ralhrang pawl cun a san zianghman um loin an kap that i bai pahnih le inn thawn an rukang. Hmunram na ralhrang pawl cu khui hmanh an feh hrih lo. Khuasung ah an um lai. Khuasung kal ah an um i khualeng lam deuh khal ah umhmun an khuar. Tualsung mipi an kaihmi pawl kha an thlah hrih lo. Hi ralhrang hmunram nor pawl cun tualsung mipi an hmuhmi mi an kai i an hrem. Tunai tiah Chang U peng sung i tualsung mipi an kaihmi minung 24 pawl khal zoh mawi lo zet in an that tiah hmunram um mipi pawl cun MFP ah an chim. Ralhrang kutthlaknak in rualban lo minung 117 an thi. Myanmar ram sungah hramhram in thuneihnak an lak hnu Ralhrang Council Police sualsuahnak, dan buarternak, milai covo siatsuahnak le mawhnak nih le tualsung mipi duhtawk in thahmi sungah Myanmar ram pumhuap ah mawhnak nei lo rualban lo minung 117 an thi tiah New York khuapi ah October ni 23 sun i an tuahmi a tum 80nak UN meeting a tum hnihnak committee rualban lo pawl i camvo timi thu an relnak ah United Nations UN thawn pehpar in Myanmar ram palai Representative Ambassador U Kyaw Mu Htun cun October ni 25 ah a sim. Myanmar Permanent Representative Ambassador U Kyaw Mu Htun cun 2001 kum February thla ihsin thawk tuisun ni tiang i Myanmar ram sung nunau le nauhak telin rualban lo nunnak liamtu pawl i cazin kan tuahmi a si. Myanmar ram sung mipum ting sawng tlun cu rualban lo an si. Myanmar ram sung i rualban lo pawl cun nitin an nun khuasuak theinak dingah himnak le hnangamnak an hmu thei lo. Milai covo ngah thei loin ralhrang pawl in an siatsuahsak thlu. An nunnak hrang kilhimnak a um lo ruangah nitin thinphang in an nunnak an hmang. Thuneihnak latu ralhrang pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi par ah dan buarternak than an cangvai vivo a si le raldohnak vanzam thawn bomb thlaknak siseh, duhtawk i ralthuampi kahnak an fehpi vivo a si le Myanmar ram sungah nitin in rualban lo an pung vivo ding. Ralhrang pawl in dik lo zetin milai covo dan an buarter ruangah rualban lo pawl cun an tuar cuang. Rualban lo pawl dinhmun zoh tikah riahsiat zaang ngai a si. Nunnak liam rualban lo sungah a tam sawn pawl cu ralhrang hmunram dor in ralhmai an sial caan ah duhtawk in rualban lo an thahnak, raldohnak vanzam thawn bomb thlaknak in an thahnak, duhtawk in ralthuampi kahnak in an thahnak le tualsung mipi umnak inn luhcilhnak, tualsung mipi umnak inn thawn an urkang cihmi an tam. Rampi zalennak hrang ruat in dothlennak sualtu le ralhrang karlak dohawknak a suahnak hmunram i um rualban lo pawl i cangvaih tan, bomb puak on le meithal puak on theih lonak, beunak hon raltan suah thei lonak telin lamzin a phunphun ah harsatnak an tong. Cui rualban lo pawl cun dohawknak awn thawm le bomb puak awm thawn an theih lo ruangah an umnak hmun ah cui ralhrang pawl i kahmi ralthuampi vanzam thawn bomb an thlakmi pawl ruangah an thi. Myanmar ram sung i rualban lo pawl dinhmun in milai pakhat i a ngah dingmi camvo an ngah thei lonak, an camvo ngah dingmi ralhrang pawl in an siatsuahsak tlun ah cui rualban lo pawl cu ralhrang pawl in ti hrimro in an that i an camvo hmuahhmuah an laksak thlu. Curuangah ralhrang pawl in an thuneinak an hekauh theinak dingah a lemsilawknak an tuah tummi pawl cu ralṭhat ah kidokalh ding kan si vekin leitlun ram pumhuap i um mipi pawl dinhmun khal in ralhrang pawl i an tuah tummi a lemsilawknak dokalh dingah le Myanmar ram sung i rualban lo pawl in an camvo an ngah theinak ding, an dinhmun sinak khaisan a si theinak dingah kan zaten lungrualnak thawn hmunkhat ah hnaṭuan tlang dingin kan lo sawm duh ngaingai a si tiah Myanmar Permanent Representative Ambassador U Kyaw Mu Htun cun a tlunlam vekin mipi a forhfial. Ralhrang mino thawng tampi kaih an tum. A rei hlan ah ralhrang pawl cun lothel in tualsung mino an kaihnak le training a ṭumkhatnak an tuahmi kum hnih kimcam tuah an tum i cumi ah lo thei loin an kaihmi sungin a nungdam laitu pawl dinhmun in sinak an khaisang tum. Cu rualrual in lo thei loin an kaihmi mino pawl an tlansuah lonak dingah kilhimnak hngetkhohter an tum tiah ralhrang sunglam thuthang cun an sim. Ralhrang training a ṭumkhatnak cu a ra lai dingmi April thla ah kum hnih a kim ding i cumi ah ralhrang council sungtel sinak dinhmun in sergeant dinhmun tiang pek an tum. Hi thu ah CDM ralbawi Zing Yaw cun raldonak sung i mithiam deuh pawl dinhmun sinak an pe tum. Training a ṭum khatnak ihsin a ṭum 14nak i ralhrang mithar pawl dinhmun an zoh ding. Ralhrang pawl cun lo thei mino an kaihmi pawl an tlan ding an phan tuk ruangah le ralhrang kut sung mino an luh lo ding an phan ruangah kum hnih sung ralkap hna an ṭuan hnu ah kan lo thlah zalen ding tiin lamzin a phunphun hmang in mino pawl an lem. Khatlam zong ah ralhrang pawl in mino an thlah taktak men thei. A ringring a si lo hmanh ah veikhat cu an thlah zalen men thei. Cu lo ahcun mino kai ding an nei nawn lo ding. Cumi cu ralhrang pawl i an hmuh herhermi a si. Kum hnih a kim ah kan lo thlah ding tiin ralhrang tlunlam ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Curuangah lo thei lo i an kaihmi mino pawl cu ralhmai ah thi lo dingin lamzin an hawl. Asinain ralhrang pawl cun ralhmai fehtu dingah ralkap mithar pawl an fial. Kum hnih a kim ah ralhrang mithar an thlah lo a si le ralhrang timi um nawn loin anmah tiang an hram tiang an bawngh thluh thei. Curuangah ralhrang pawl cun mino an lemnak ah ralhrang mithar an kaimi pawl dinhmun sinak sang an pek tumnak a si. Ralhmai raldo rerotu in hahdam zetin a nun a hman thei ding cu a duh bikmi a si ko. Ralhrang pawl cun an mi kaihmi mino an tlan thlu ding phang i a ngahmi lamzin phang in an tawlrel. Training a ṭum khatnak ah Myanmar ram pum huap in mino thong ah kan kai ding tiah a aupitu ralhrang pawl cun Neta lam ah cu mino kaih ding an duh caah an hmu thei nawn lo. Training a ṭum khatnak a rak tuah ṭum khal ah thizik tein mino an rak kai. Neta lam ah cun innsung tiang luh in mino an kai. An duh zat mino an kaih theinak dingah lo thei loin mino an hawl. Khuapi sung i mino tiang an kai. An duh zat mino an kaih thei nawn lo ruangah tlangleng colhnak, motor colhnak i um mino pawl tiang an kai. A hleice in tlangleng colhnak hmun i mino an kaihmi a tam. Cucu ralhrang tlansuaktu pawl hin ihsin kan thei. Cui tlun ah ralhrang sung thuthup le milai kan thlahmi pawl hin ihsin kan thei. Mino an kaih theinak dingah ralhrang anmah rori tlangleng an to. Motor an to i cutin mino an kai ṭheo. Myanmar ram sungah tlangleng colhnak hmunpi, motor colhnak hmunpi a um lo tikah ralhrang pawl cun olsam deuh in mino an kai. Ralhrang pawl cu mino thawng tampi an kaih theinak dingah lamzin an dap rero zo. Hitin kan sim tikah tlangleng colhnak ah nitin mino an kai kan ti duhnak a si lo. Asinain tlangleng colhnak hmun ah ralhrang an um deuh ringring. Thuneihnak la ralhrang pawl hin an thluak an hmang thiam zet. An duhzat hna kitam mino an kaih caan ahcun tangka thawn an tenawkter sal i an thlah sal. Cuvekin an duhzat mino kaih ding an hmuh lo tikah innsung i mino pawl tiang an kai lala. Cuti a si ruangah Myanmar ram sung i mino pawl dinhmun in kan umtan dan, kan suahva tikah siseh, ziangkim kan tuah ralring zat i kan um a ṭul. Myanmar ram pumhuap hmun dingkim rori ah ralhrang pawl cu sunzatlaknak an ton ruangah le cui an sunzomi khuapi le hmunram pawl an lak theisalnak dingah ralkap thazaang kum tampi an ṭul. Tufang ah ralhrang thazaang an dai nawn lo tiah kan chim thei. Cuti a si ruangah Myanmar ram pumhuapi mino pawl an kai vivo ding. Ralhrang pawl cun tuihlan nakin mino thawng tampi kaih an tum. Cuti a si ruangah Myanmar ram sung i mino pawl dinhmun in daithlang in um ding an si lo. Ziangkim ah an ral in a ṭul. A liamcia August ni thum sun khal ah ralhrang pawl hin a tangka pek thai lo ruang i an kaihmi le ralhmai an kuahmi pakhat cu Sergeant dinhmun an pek hnu Sagaing ramṭhen Tamu District number 2 Battalion hnenah ralthuam famkim thawn a pe sal tiah kan theih tiin CDM ralbawi Zing Yaw cun a chim. Thailand ram i motor let ah Myanmar mi pathum an thi. Thailand ram Kanchanaburi peng ah theipinak le dan siannak um loin Myanmar hnaṭuantu pawl phurtu motor pakhat cu a speed ṭhing thei na loin a accident ruangah Myanmar rammi minung pathum an thi i minung 15 in hriamhma an ngah tiah Thailand thuthang cun October ni 25 zanlam ah an phuang. Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl i an sim dan vek a si le October ni 25 zinglam nai 9 luan ah Ṭiangphuan lamzin ah vansiat thlah zati accident a si. Tuvekin an accident nak khal motor cak tukin a mong i a ke a tlong tiah kan thei. Motor accident nak hmun ah Thailand ram sung ṭuanvo neitu palik le hmunram um council pawl an va thlen hnu ah runsuah hna an ṭuan i hriamhma ngah pawl khal tuamhlawm ah sizung ah an phur. Hriamhma ngahtu sungah runsuah hnaṭuan pawl an rat thlen hlan ah hmundang i rat tlan hlotu khal an um. Cui Myanmar ram i tlansuaktu pawl cu Thailand ram sung ṭuanvo neitu palik pawl in an hawl rero lai tiah kan thei. Myanmar ram minung tamzet cu Thailand ram i hnaṭuan dingah dan siannak um lo, hramlak zin in puaisa pawl hin ihsin an feh i ramri an kan. Cui Myanmar rammi pawl cu Kanchanaburi ramkulh sungah Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl in tu le tu rori an kai tiah kan thei. October ni 21 sun khal ah Kanchanaburi ramkulh Thawngphapun Bangphu Pradu khua ah theipinak nei loin ramri kan Myanmar rammi minung 15 pawl cu Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl in an kai. Cuvekin October ni 19 sun khal ah ramri kiang ah dan siannak um loin ramri kan Myanmar rammi minung 162 pawl cu Kanchanaburi ramkulh Thawngpapun hramlak hmun pakhat ah an kai. Tui October thla sungah ramri kan in lut Myanmar rammi minung 450 hnakin mal lo pawl cu Thailand ram sung ṭuanvo neitu palik pawl in an kai tiah Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.